Mira ku djasabra tabata tin, mi tabata presente na e kaminda tabata tin presentashon di kuater oradó i despues ta tin un konferensia di prensa kaminda ku a divulgá henter e asuntu kon e movimiento a bira partido i kon henter e kampaña polítika ta bai tuma lugá. E ta algu ku despues di un aña bo ta mira ku e movimiento a lanta i a hasi hopi pa medio di su lider, ku awor aki ta presidente, señora Coffie, komo miembro di Konseho Insular, ku a hasi hopi, ku a trese hopi palabra dilanti, hopi krítika, hopi pensamentu, hopi idea, i for di eseinan nos por bai divulgá kon e partido ta bai drenta elekshon. Nan tin, e partido tin un programa ku a presentá dia ku a lansa e partido i aiden bo por analisá su programa den ki direkshon e ta bai. I esei ta hopi importante, mi ta kere ku nos no mester kansa e pueblo ku palabranan nèchi, Partido Laboral, Partido Kristian Laboral, pasobra eseinan no ta hasi influensia. Influensia ta ku tur partido na Boneiru ta mas pragmátiko ku kiko ta bon pa e pueblo, kiko no ta bon pa e pueblo, kon nos relashon ku Hulanda ta, kon nos relashon ku e otro islanan den Karibe ta i ki ki amistat òf ki liñanan direkto nos tin ku Saba, ku Sint Eustatius i ku e ta ménos, aunke ku nos ta bes òf nos ta huntu komo munisipionan extraordinario di Hulanda, pero nos tin relacionnan mucho mas fuerte cu Corsou y Aruba, cu ta paisnan autonomo. Enton esei mi ta kere cu lo mester sali un tiki mas concreto di e partido M 21 pa mustra e pueblo ki direccion nos ta bay y con nos relacion ta. Mi ta kere cu esei lo bini den careda di e te na maart of prome cu maart. Kon nos ta bai hiba e gosi? Pues.